Ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Атӑл леш енче Шупашкар вӑрманлӑхӗнче пушар тухнӑ. Астраханка кӳлли ҫывӑхӗнче вут аллине тӑснӑ. 13 сехет те 49 минутра пушар хуралӗн ӗҫченӗсем патне шӑнкӑрав ҫитнӗ. Ҫӑлавҫӑсем сехетрен ҫулӑма сарӑлма чарнӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа вӑрманта пушар пулнине шута илменччӗ-ха. Ку пӗрремӗш тӗслӗх. Ҫавна май ҫакна Правительство ҫуртӗнче иртекен ларура тӗп ыйтусене хускатиччен сӳтсе яврӗҫ. Иртнӗ эрнере ҫеҫ республикӑра 91 вырӑнта пушар тухнине шута илнӗ. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан кӑтарту 5 хут ытла ӳснӗ. Электрооборудованипе тӗрӗс усӑ курманни, ятарласа чӗртсе яни, пирус туртни тата ытти те – сӑлтав нумай. Типӗ курӑк ҫунтарни те ҫулӑма алхасма май парать. Иртнӗ эрнере типӗ курӑк ҫуннине 37 тӗслӗх, ҫӳп-ҫап ҫунтарнине вунӑ тӗслӗх шута илнӗ. Пӗр эрнере ҫеҫ 122 гектар ҫинче ҫулӑм алхаснӑ. Чӑваш Республикин гражданла оборона тата синкерлӗ лару-тӑру патшалӑх комитечӗн председателӗ Сергей Павлов Улатӑр тата Шупашкар муниципаллӑ округӗсенче, Канашпа Улатӑр хулисенче уҫӑ вырӑнта тип курӑк е ҫӳп-ҫап ҫунтарнине нумай шута илнине каларӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Ку муниципалитетсенче Чӑваш Республикин саккунӗнчи вуннӑ пӑнчӑ тӑххӑр статьяпа протокол ҫырасси те уксахлать иккен. Чӑваш Республикинчи административлӑ йӗркене пӑсни ҫинчен статьяпа Муркашпа Елчӗк тӑрӑхӗсенче виҫшер протокол шӑрҫаланӑ. Элӗкре те йӗрке пӑсакансем пур. Комсомольски, Вӑрмар, Етӗрне, Тӑвай тӑрӑхӗсенче пӗрер протокол ҫырнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев лару-тӑру ҫивӗч пулнине, ҫавна май пуҫлӑхсен кар тӑрса ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.